Pikit ako. Pikit. Pikit. Kita ko. Sorry. Pikit. Ay, teka. Alam ko. Pikit. Wait, teka. Ano dito? Pikit. Pikit. Kita ko. Pikit. Watched it so many times at his house when I spent the night. Kasi kung laro-laro tayo, kung pagod, we just watch a movie till we fall asleep. Miss ko siya. Dance forever and ever, forever and ever, forever and It goes dun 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 dun. Such a lonely day, and it's mine. ano po? Just a small time. Today that I never done. I wanna die with you. Oh, take me away. Ikaw na may magandang boses. Ako? Talaga? Joke lang, nagbibiro lang naman ako. Pero seryoso. Ha? Joke lang. Hindi, maganda talaga boses. Marunong ka kumanta. I-develop mo pa yan, parang kagaya ka ni Samuel B. Yun, nakakarami. Laki na una. Laki na una. Kasi, bait siya. Yun lang. Gusto mo pala sabihin kong gwapo ka? Oo, sige. Oo, sabihin mo. Ayoko nga. Yun. Ayoko. Sama. Yak, sige, baby. Sige, expect. Expecting na. Natagtari ko kasi gwapo siya. Oo. No, you're not. Naisaan pala kita doon. Kaya mo pala sinabi, mabait siya, maganda siya, inside and out. Kasi gusto mo rin sabihin ko sa'yo, gwapo ka. Hindi, yan ang totoong feelings. Nang sinungaling. Ikaw ha, para-paraan ka. Gago. Si Kevin. Sino gago? Ikaw. Ako gago. Kasi ikaw. hindi mo naniwala. Sige. Joke lang. Sige. And dance forever and Bakit hindi ka naniwala? Ayoko. sino? Sino? Aba? Are you that I need to believe you? Okay, pupunta ako dito. Very good. Ako wala nang brief. Pa. Walang brief. Kawawang bata. Wala ka ng brief, no? Sorry, di bibigay ni Kuya yung laundry mo. And that's forever. Teka, wait. Aba? Wait, what's that? I wanna lay down. Lay down. On your shoulder. May bayad. 5 piso. Okay, mamaya. Wala na naman 5 piso eh. Just trying to look at my jacket. Mo. Sige. Ang daya mo. See? Yun. Ano yun? Ang daya. Ako nga dapat nakaganyan eh. Yung kanina. Sakit yan. Masakit? Mm. Ulo ko lang. Mm.
Kevin. Pamo, please. No, pamo. Kevin. Aray. Kevin. Aray. Pumikit ka, pikit. Pikit. Wait Aray! Huwag! Uy. Huwag! na lang. Huwag! Dito. Limon, tumayo ka na! Ayun na. Chasing Yak! under the sea.